am mwy angerdd, a thinkiol bysedd rewin yn plethu alaw ar gregin gwonion dy Aberdeen. Ymysg yr heli mae dagrau'n croni a'r cerig crynion bach yn glwstwr tlws ar draeth fel geiriau cyntaf plentyn bach dy eiriau di. Yma y gollyngaist hwy pan gefais dy ddwyn blentyn yr hwylwen a throi mewn cell a gyda threiglad y blynyddoedd ddaeth y cerig crynion bach yn angofgenid. Ond heddiw gosodais hwy yn batrwm a draeth, a thoc taw bysedd rewin heibio i'w deffro, a chawyr eto i'w sibrwd ar yr awel. Dy enw di Gwenllian.